Min numa miñan an walaa wifude, walaa tafude, walaa waɗde fus, walaa jaɓude jokkugol soobee. Min aanii fii makko, ta Alla aanina. O sa yii bete goɗɗo no jokki soobee, inna a jonnay mo ko woni soobee, ndaara so géré. Kono hay fus min numa. O walaa tafude, o walaa yifude. Billaahi, fii makko lan ni lan maapinde. Golle makko wo fiimugol yara, jokka jiidina. Ko ɗum tun woni golle makko. Agressa yimɓe, ɗa waɗa gereeji, ñande o ñande miɗo yoɓi mbuuɗi fii makko. Billaahi. Mi ronki kof, mi ronki haa e daande. Gooto hiɗataa hiwgol banndiraawo mum. No wayno on ɗo wayno. So ari ɗo ko piggal. An tigi no gasa ñande goo a nanii ɗo hito makko ko waɗani lan ɗo. Min ɓay mi nanii hito baafan ngan wongu. Wuli taw. Mi haalan ko honno non jooni? Wonɗaa gerdirde fii. Ko honno? Fii makko no maatini mi. Mi pellet lan faalaa mo wallude mi. Rêve makko on fof ko yaadu. Lan faalaa mo naɓugol. Kono si mi naɓii mo, est-ce que o nafoyay? Anndi non ka portooɓe ɓen ton kuyɗan alaa ton. Mais c'est la question que je me pose. Si mi naɓii mo ɗoo jooni, o wonirii lan nokku goɗɗum goo kadi. Haray a naɓude mo no ɓuri o wonde ɗo. Parce que an tigi a wowlii vice ji makko ɗi. Jooni non so o yehii ton, ko ɓiɗɗo gorko, ko o ɗaɓɓa e ma o ɗaɓɓa. So tawii woni himo suti wonde ma no ton o anndaa gooto, so o ɗaɓɓaali o heɓataa ko o ñaama. Anndi o wakkiloto golla. Donc waɗu feere naɓaa mo, sa jaɓi. Sa naɓii mo jooni bete no gasa o feewirta. Ni mo sanzi o hay yettoore. Kanko na Tuure o yettete, no naatiri to, yaltiri to. Mi, ko so piya Alla ñande waɗo ko mi yoori gite an ɗen, ɓay miɗo anndi mo waawin mi. Ko mi yoori gite an ɗen fii tun anndingol mo ko min yecci mo, na kanko yecci mi. Kono mi ronku fii makko. Tawi non a haaliri non, ko goonga maa kadi haray. Maa mi waɗa ɗum non. C'est la seule et unique solution. Maa mi waɗira non. Quand même ɗo, ko on wallindir. Ɓayɗa anndi kon sutila hannde neen gooto e baaba gooto fof kon non sutila. Ko yo on wallindir kon non ɓuri moƴƴude. Problème alaa. Donc haray gayni defugol rigira on may may ñaame. Nani mi weelaama haa hoore an daɗi he, hoore an nden fof furtike hannde. May mi super appétit. Ye appétit yimmo ñaamen. Hannde non ko ko ɓornuɗaa lan ɗo no ngaɗi de bébé. Kala ko ngu ngayna e ngaɗanii lan seeɗa. Kaltin conci maa ɗin fof ka nder buffet. Inɗaa lan ko ɗum ɗo ɓuran ma. Ka. Eh? An tigi ɗin ɗa ɗum ɗo weliima. Merci ko an suɓi. Mi confirme kadi. So mi ndaari mi tawi ɗa yiɗi, ɗa faalaa ɓornaade. Pourquoi ne pas confirmer? Fiyo. An tun ɓurtala welde ma. Gite ɗe. Sa ndaari lan ne, no. Konto hattanta ma. Gite ma ɗen. Ko 21e siècle ka ko 101e siècle. Gorko ko waawi gérde hoore makko, wo ko waawi gérde hoore makko. Sa ndaari on tigi a waɗi ni, oh my God. Eh, ii, ça me va droit au cœur. Hannde ko ɗum mi jaɓata fonde, sen fondi ara e moƴƴanaa lan. Sa ndaari lan kadi fendo yahaynoɗa, immotonoɗa tigiri yaha. Waɗi ni. Haray lan ka 21e siècle. Allahu akbar, min ko ni ko wowlinta hal. Bébé, habbo lan tun, habbo lan tun, habbo tun. An a taw ko woni ko ñeem fof ko gite ɗen ɓuran ma. No ɗum ɓurta lan attirude quoi. Tuma fondude wo minute siko ayi. Accita mi jooɗo tun mi waɗa. Eyi, a wayi ɗo ni a fond ayi a ndaara lan tun ɓurtima yiɗo kadi. Ayi a ittay to tun arta ayi ayi a feetinay lan moodo a jawɗinay lan. Ɗigol feetinay. Ko non tigi. Mais baby, j'ai quelque chose à te dire. À tout moment, tu as quelque chose à me dire. No gasa non nde huunde ɗon, nde welete ma, nde metta ma. Si weliima, haray mi weltike. Si mettiima, haray ko yaa yaafo. Anndi mi waɗii ɗoo piiji bus, ɗi mi regretti fii mum. Naa fii dey haray lan wuti ma façon goro ton. Mais ɗa anndi hannde ka wonɗen ɗoo tagaaɗo anndantaako. Si goɗɗo duɗɗike une fois, haray ko e maa woni. Sa duɗɗike kan une fois, haray a anndaa woni. A duɗɗike deux fois, a anndaa. Mais sa duɗɗike trois fois, anndi haray ko e maa woni. Hiɗa anndi premier mariage an o. Mi expliquaniima ɗum ɗon. Ko honno min fuɗɗori haa ko honno min waynindori. Minute quoi. Allô? Kon boni bébé. Awa mi noddete jooni ko goreejo an ni. Yee. Haa bala mi gayna ɗo mi nottama grand. Premier mariage an o, mi expliquanno ma honno min fuɗɗori haa min waynodiri. E ko an woni deuxième époux an o. Hannde ko mi yeloto, ko ye wondu welden, luttiden pour la vie, hara ko senndata e wo ko mayde nden. Hara na janfa, na manque de respect, na piiji gono ton. Hannde lan huli, Lan mari hannde piiji ɗin fof, mais lan huli. Sa yii hay neene gooto an on piiji goono toon, mi alaa mo waɗande, ko fii taw boniroyay yeeso. An hannde en fotti, mi yiɗiima ko laaɓi pos. Min nima yaa jomba. Fayda ko min innata ma mi jombiima, lan anndi le terme est lourd, mais ko ma wonira non quoi, ko min jombu ma. Mi waɗii ɗoo hannde piiwoy bus, ko tawata lan waɗde men no sonjude lan ka ɓernde. Ko ko annduɗaa mi waɗii ɗoo fof, ko toppoo mi waɗi min e jiwun kun ɗoo. Fanta.